Angayu bagia lan suksman manah atur titiang ring ajeng mangkin puniki santukan ring rahina mangkin puniki para yowana duéné ring Banjar Selat puniki ngwéntenang parikrama Mardiwarsa sané 41. Niki wantah makecina para alit-alit iraga sané kantun da lan tresna puniki sampun nihnayang ragannyané jagi sayaga sareng-sareng mapidabdab. Nabdabin indian pamargi-pamargi lan pikakam iriki ring Banjar Selat, nglantur ring Désa Adat Beringkit, nglantur taler ring Désa Mengwitani puniki. Niki makacina alit-alit raga puniki sampun marasa pisan madué swadarma, sapunapi ragannyané pinaka okan banjar, kadi sapunika sané mawasta sekaa truna jagi sayaga wirang lan sutindih sareng banjar, désa adat lan désa ring Mengwitani puniki. Kadi wau sané sampun kauningayang olih klian sekaa truna sané riinan, akéh sampun pidabdab-pidabdabnyané sané sampun kakardi nyarengin pidabdab-pidabdab sané kaemban olih désa adat lan Désa Mengwitani puniki. Nika mawinan angob titiang ring pidabdab alit-alita puniki. Pak Asmuni menumpang hardbox membawa kertas ke Balikpapan. Sekaa truna Satya Ngumni memang top, soal kreativitas selalu terdepan.